Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuh ballagha ar-risalata wa addal amanata wa nasaha al-ummah wa kashafallahu bihil ghummah wa jahidun fi sabilillahi hatta atahu al-yaqin. Salawatu Rabbi wa salamuhu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Asbahna ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dinin nabiyina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula, amma ba'du. Puja dan puji syukur kepada Allah, alhamdulillah. Di waktu yang mulia ini Allah izinkan kita bisa duduk di rumah Allah melaksanakan salat fardu subuh secara berjamaah. Mudah-mudahan yang kita lakukan hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan beri pahala dengan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, lanjutan kajian kita kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad lil Imam Az-Zainuddin Al-Malibari rahimahullahu taala. Ini sudah pembahasan yang terakhir tentang masalah takrimud duyuf, menghormati tamu. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila hadis yang terakhir itu, apabila datang tamu, apabila engkau kedatangan tamu, maka kata Rasulullah apa? Fasna, apa kata Rasulullah? Maka buatkanlah makanan untuknya, atau sembelihlah walau bisyah, walaupun yang kita sembelih itu adalah kambing. Mungkin kita kambing payah, ndak awak punya kambing, ada ayam, jadilah untuk kita sembelihkan. Jadi setiap ada tamu datang ke rumah awak, dia biar ayam cik. Itu sunnah hukumnya. Gitu. Tak ada ayam ustaz, talu ayam pocang. Tak ada talu ayam, talu puyuh pocang. Pokoknya setidaknya paling akhir air putih. Itulah indak je air putih tu memang parah, nak pencikik kan. Tuyul jaguang mana tu kecil orang mana. Pokok siapa datang ke rumah awak, sembelihkan ternak kita. Apa ternak ada ayam, sembelihkan ayam. Masak ayam tadi. Hidangan. Jadi itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza huwa yaslahu syah. Kalau sahabat Nabi kambing, dia tengok kambing ke kandang. Ledo kambing kandang, lain. Kambing tu disembelihnya, dimasaknya, dihidangkan untuk tamu. Gitu. Selagi makanan itu tersedia terus, dalam arti kata tidak pernah kelaparan tamu tu di awak dah, maka Allah akan cucurkan rahmatnya dan Allah ampuni dosa. Jadi kalau awak mengundang ada tamu ke rumah awak, sebisa mungkin cemilan pun letakkan dalam kamar awak, dalam kamar tamu tu. Air putih letakkan dalam kamar tamu tadi, cemilan. Apa cemilan umpama? Walaupun rakit pisang, walaupun rakit maco, walaupun rakit kacang, pokoknya letak di kamar tamu tu. Nak mengulik taruh aja tamu tu ndak ya. Pokoknya tamu tu senang hatinya keluar di rumah awak. Gitu. Memang seru bertamu di rumah Syanu tu, cik nak pernah letak awak dah cik. Tu. Besok dia boleh tamu balik, biar lama dia itu tamu balik, biar lama dia itu.
Akhirnya bercakap laki bini lain, bertamu tarui saya abang-abang kecik bini kan. Iyo cik, dosa kan banyak cik. Untuk cara maafkan dosa tu tamu tu lah datang ke rumah awak. Gitu caranya. Ni kadang ada orang bagai nandak nio menerima tamu ke. Ada. Kalau ada orang bertamu ke rumahnya tu inyo sedang paniang tu. Paniangnya nak makan tamu lah apa tamu segala tamu. Tak, tamu datang kepada awak tu tanda rahmat Allah datang kepada kita. Kan itu disebut oleh Nabi. Kalau siapa yang mengetahui bahawa dia sedang mendapatkan rahmat, maka lihatlah daripada kalian yang didatangi oleh tamu. Maka kalau acuk tamu datang ke rumah awak, berarti tanda banyak pula acuk pula rahmat Allah agihkan kepada kita. Gitu dia. Kalau jarang tamu datang ke rumah awak, berarti jarang pula lah rahmat Allah dapat untuk kita. Mazbuhah, Aisyatul mazbuhah, sembelihkan kambing. Tak kami punya kambing berapa cara ya Rasulullah? Susu kambing sediakan. Tak ni ada kambing, susu kambing hadiahkan. Tak kan, tak ada susu kambing yang akan disuguhkan, barulah kita kepada ayam. Itu dia. Awak kalau nak punya ayam, setidaknya goreng ayam jadilah. Bila kalau apa awak punya goreng ayam, hidangkan. Gitu. Kalau baginda Nabi SAW dahulu kala bitamarin, dengan kurma. Jadi kambing nak ada, ayam ada, kurma dihidangkan. Minum makanlah kurma tadi. Kurma fadhahara li. Cuman kurma ni ada dalam hadis Nabi, kita diminta ditawarkan dengan kurma tu tak boleh pula sekehendak hati kita untuk nak memakan kurma tadi. Nasallallahu husniha fi adabin dhair wal madhur. Jadi kata Imam Zainuddin, kata Imam Ahsan Jamfas, bahawa adab daripada zair orang yang berziarah dan orang yang berziarah itu ada beberapa adab. Salah satunya, bagi orang yang diziarahi hendaknya meninggalkan keberatan. Maksudnya bagi orang yang berziarah hendaknya dia menghilangkan atau meninggalkan memberatkan tuan rumah. Awak bertamu ke rumah orang, jangan sampai orang terboreti di awak, jangan sampai orang berat di kita, jangan sampai orang inyo julai, jangan sampai macam itu. Kalau ada sedikit orang terberati oleh kita, maka kita tidak lagi datang sebagai pemberi rahmat. Wa taqdimu ma hadara wa taysiru wa yusahil fil hal min kulli ma yukal adah fa innahu udumul ruju'. Jadi kata dia di sini, kemudian adabnya lagi berziarah itu dia memudahkan dan melancarkan segala sesuatu. Maksudnya pertama jangan awak berhati orang, yang kedua ya memudahkan orang lah kita ke situ gitu. Jangan sampai menyusahkan orang gitu. Awak tahu orang tu orang miskin, pergi awak ke situ, banyak pula minta awak lolok nak basi bagailah. Kemudian apa namanya tu, lolok nak dia tes spring bed, orang nak ada lolok dia tes spring bed, orang nak lolok dia tes kasu kapih aja nya. Tu tak boleh macam itu, tu memberatkan itu. Begitu juga mayuk keladat. Makanan makanlah makan orang yang adat yang biasa dimakan oleh orang rumah tu. Orang rumah tu biasa makan nasi, jangan minta pula jagung dah. Dia tak bisa makan nasi, kododin bisa makan nasi nasi bare soloknya. Orang di rumah tu makan orang nasi apa? Bare bulok. Awak nak lalu dak bisa carian dak bare solok lah. Tu ndak tu tamu ndak tamu nama tu kurang ajar awak bertamu ke rumah orang. Kadang ada je tamu kau yang tak berfikir bagai kadang. Orang di rumah tu makan bulok, hanya nak ni dia awak ikut kau nak lalu dah awak dah apalah, ada apa ndaknya, ada bereha solok ndaknya. Yang acuk tu yang pernah kita tu yang ayam. Tu ni. Orangnya hidangan dak orang ayam. Memang ayam tu nya ada ayam goreng, ada ayam gulai, ada ayam panggang, ada ayamnya memang banyak ayam. Ada ayam apa ni, ayam kau nak nio ada, kalau nak ayam kampung nak nio dah. Jangan nak nio kalau lawak jadi tamu tu nio saja lah. Bismillah aja lah. Dia awak nak nio ada nak ayam, bisa carian ayam kampung taknya, nak boleh itu dah. Pokoknya tamu tu nak boleh meminta-minta. Tu dia tu adab dalam bertamu. Nak boleh minta tu. Boleh ambil apa cek lah apalah nya. Gikolah ayam ko lah nak boleh.
Pokoknya ketika awak pergi tadi itu jangan sampai menyusahkan orang. Kemudian al-yaqdima fala yanbaghi ay-yaqdima. Kalau hidangan tersedia dan kita pun disediakan dengan makanannya, maka kita memakan untuk diri kita, la ghairih, tidak untuk yang lain. Mana contoh untuk yang lain, kucing. Awak bertamu ke rumah orang, kucing co melenggek-lenggek, apa namanya itu? Menyenggol-nyenggol awak je tari kucing ko, maka minta makan. Boleh nak awak ambilkan makanan awak agen ke kucing, walaupun kucing tu kucing tuan rumah? Ini dia. Bahwa hendaklah dia memakan makanan itu li nafsihi la li ghairihi, untuk dirinya bukan untuk yang lain. Jadi nak boleh awak bagi makan kucing tu dapat. Awak bertamu ke rumah orang, datang kucing tadi menyenggol-nyenggol awak, nak boleh kita ambilkan makanan tu kita geng khusus untuk kucing? Tak boleh. Awak sebagai tamu di situ, walaupun kucing tuan rumah, kan kucing tuan rumahnya Ustaz, ya walaupun kucing tuan rumah, tak ketek berkati tuan rumah, dia nak niu ada makan kucing jaga makanan awak dah ini. Itu dia. Atau bisa jadi tuan rumah makanan yang sebanyak itu tu makanan untuk anaknya, dia nyagian makanan tu ke kucing daripada awak rencana kalau berlebih ke untuk anak awak. Pokoknya banyak kemungkinan. Dalam kitab Hasyiah Sinwani dalam Mukhtasar Abi Jamrah ada juga ini, bahawa memberi makanan atau ayam awak sedang makan, ayam tu sedang lewat kan, awak ambil makan awak tu wancaan ke ayam tu, boleh? Tak boleh. Dia untuk nafsih, untuk diri awak seorang, bukan untuk yang lain. Kalau untuk ayam, untuk kucing tak boleh. Kucing ayam dia lah orang tuan rumah tajuk magih, tak boleh kita magih. Kan ketiga tu tersinggung tuan rumah, seolah-olah hewannya tidak diberi makan. Tak dia pergi makan kucing awak, dia sangkut nak dia pergi makan kucing, tak boleh. Jadi bahawa makanan tadi tu ayakuna li nafsih, makanan tu untuk dirinya, tidak untuk yang lain. Dan adabnya lagi, la yaktarihu ala rabbil manzil wa la yatahakamu alaihi bi syai'in min anwa'it ta'amu bi'ainih wa yusammih wa yaqulu uridu kadza wa kadza wa kadza. Menghakimi masakan daripada tuan rumah juga tak boleh. Dia banyak komentar awak kalau apa, ikut agak asin sekitar nampak, kata banyak garam tadi nya. Tak boleh dah kalau awak bertamu ke rumah orang lah. Tak boleh kita komentari dengan seperti itu, tak boleh. Ya tahakam, mengambil hukum atau menunjukkan kok kurang apunya, kok kurang bawang putihnya kon. Kok agak terbanyak bawang merahnya kon. Besok kalau apa cik aja bawang merahnya sepede segadang ko, long kuih segadang ko nya. Itu tak boleh tu dari ibu. Ya tahakam, menjadi hakim di atas masakan tuan rumah. Tak boleh. Wak diundang ke situ makan, wak jadi tamu makan kita, diundang kita, dan kemudian kita yang menjadi hakimnya. Menjadi hakim maksudnya awak pula menilai masakan orang. Itu tidak dibolehkan. Ya syaqwa al-madhu ihtidar. Jadi disebutkan la yastatihu fa inna khairuhu akhul mazrun. Jadi ulang balik, wala yatahakamu alaihi bi syai'in min anwa'i ta'am bi'ainih. Tak boleh kita yang apakan, yang menghukumnya. Ini kurang, ni bawangnya mesti sebanyak ni, ini mestinya garamnya sebanyak ni saja, apa segala macam. Tak boleh. Kemudian bahawa hendaklah seseorang itu menutup daripada aib orang yang ia ziarahi. Awak tahu aib orang di rumah tu, nampak dia awak mungkin anak bercakap saja, atau mungkin inyo laki bini ndak akur, kan aib tu. Tak boleh awak ceritakan ke orang di luar, tak boleh. Dia lalu di rumah sianu tu semalam dia nak mu mata dan lalu apa tu gilo dia bercakap senyum laki bini taruhnya. Nak kecek bini abang mau deko, nak kecek laki mau deko memakak je, nak mu mata lalu dah cak. Itu tak boleh, itu dah. Tak boleh. Jadi kalau awak jadi tamu tu, pakaan telinga butuan mata.
Jangan wak dengar orang bercakap, jangan wak tengok aib orang. Tu kalau wak sebagai tamu gitu ni. Jangan kepo pula wak. Ya apa masalah tu ikut. Yo nak mu tu dah taruh istilah cik apalah inyo pula tukang hasut kadang gara-garanya tiba masalah. Jadi menutupi oleh si zair orang yang berziarah akan aib daripada orang yang ia ziarahi. Ketika awak bertamu ke rumah orang, tiba orang tukang penagih hutang berang-berang di pintu. Woi. Ya, itu kan aibnya tu. Nak boleh tu awak cerita ke orang tu dah. Jangan awak cerita apa awak ke rumah aku bilang awak ke rumah aku sebut je kawan. Alah sekali tu baru bertamu ke rumah sianu mah. Tu tiok sabantas datang tukang kredit, tukang apa, tukang rentenir datang ke rumah apa minta pitih. Wa qala ba'dhum in qasadta idza qasadta li ziyarah ma hadara min at-ta'am, bukan karena untuk ta'am makanan, maka orang ini akan dicatat bagian daripada jazil pahala. Jadi kalau awak pergi berziarah, pergi mengunjungi kawan, murni untuk sekedar menghubungi silaturahim, murni untuk sekedar menguatkan hubungan kita dengan dia, maka itulah yang disebut dengan menggugurkan dosa. Tapi kalau seandainya kita pergi berziarah, pergi bertamu ke rumah orang, tapi tujuan niat untuk ingin dapat makanan orang. Nah, ibu tu rajin masak, ibu tu taruh sialun beko baru tiba di situ lah di benteh dah beko sate pulunya buat ni wak dah lehan tu lah lain. Itu tamu nama dia itu tu ndak perlu wak menghormatinya dah. Wa qad wasafal kufaru bizalik. Jadi kalau orang-orang muslim dia berziarah itu murni karena Allah, untuk menjalin hubungan silaturahim, untuk selalu menjaga hubungan ukhuwah Islamiyah. Itu kalau seorang muslim yang saling ziarah berziarah. Tapi kalau orang-orang kafir disebutkan di sini, mereka berziarah mesti adanya ta'am, makanan. Jadi awak kalau nak ada di rumah orang tu makanan, awak nak ni datang ke rumah orang tu lah, berarti tu tak betul lah niatnya tu. Jadi ada pilihan, hang bertamu ke rumah sianu atau ke rumah sianu. Jangan cepet tentukan lah. Kalau ke rumah sianu ada milih sianu. Ni apa tu keceknya sabarlah. Kalau sianu tu makanan lemak-lemak di situ kecek. Kalau sianu tu tak ada nak makanan ada paling keluar aku kan contoh jin jo aqua galih tu nya kecek. Nak kado ke panta susu, nak kado ke apa tu dah share. Mana cak pilihnya. Dia nak pilih yang banyak makanan keluar ke lah ni. Tak boleh macam tu. Awak ketek-ketek acuk mada itu dulu, ketek-ketek. Kini kadang kan tak lah. Waktu ketek-ketek ang kemana? Kadang ke situ, ndak ke situ dah cil. Ada ke tempat apak tu salah waktunya. Apak tu lagi kalau awak pergi ke rumahnya dapat ke Fanta aja. Bekok Fanta aja. Bekoknya gelo pitih je. Apak tu ke contoh jin jo apa senyo jari putih senyo cil. Tu pitih ketek lah lagi cil. Itu kalau anak-anak, zaman anak-anak aja. Kalau kini kau ada yang muda itu niat ziarah tu lah gawat itu. Habis masalah daripada duyuf. Jadi takrimud duyuf itu penting, memuliakan tamu itu penting. Ketika tamu tu ada, masakkanlah sesuatu kata Nabi untuk tamu tadi, walau bisyah, walaupun itu dengan seekor kambing. Nak ada kambing, ya ayam, ada telur ayam jadilah. Itulah ni. Faslun fi zuhdi, fasal tentang masalah zuhud. Kau masalah zuhud lagi ni. Masalah zuhud kau, ya Allah ya Karim, awak kau lun zuhud Rasulullah. Zuhud itu tidak begitu tertarik dia dengan dunia ini. Tidak begitu tertarik dengan dunia. Wa huwa ghayatus sana'u nihayatul. Jadi tidak begitu tertarik dengan dunia dan tidak pula meninggalkan dunia. Kalau ada orang meninggalkan dunia tu bukan zuhud pula namanya, tu meninggal dunia namanya. Kalau ada orang yang meninggalkan dunia tu meninggal dunia namanya tu. Nya nak nio dah dunia apa nak nio nya naik oto. Apa dunia lain nya nak nio berhubungan je orang dah, nak nio berjual beli. Apa lagi dia nak menginginkan pokoknya nak ingin berobat apa segala macam. Tu mati namanya. Jadi kita hidup di dunia ya betul lah dengan orang-orang dunia. Cuma tidak begitu menyibukkan diri dengan dunia tu boleh-boleh saja. Itu makamnya orang-orang tasawuf.
Makamnya orang-orang sufi tidak menyebutkan diri dengan dunia. Kita memilih menyebutkan diri dengan dunia. Mana yang paling ancak sebenarnya? Ya tentu lebih ancak tidak menyebutkan diri dengan dunia. Boleh apa ibu tanyalah ke orang yang masuk di penjara, yang ke orang yang ada dalam penjara kini ke. Cuba tanya ke ino, mana lama kehidupan engkau menjadi seorang pejabat yang banyak uang, atau kehidupan orang yang tinggal di ladang, di pondok dan ketek, atau bocor pula le habis dek nyamuk. Cuba tanya kapak tu gini. Pasti kecak apa tu kok tahu dia mereka ancak dia model orang yang tinggal di ladang dia tok dan buruk dan bocor. Ha, itulah dia. Penyesalan terakhir. Besok awak di akhirat model itu je. Ketika di akhirat besoklah masuk neraka, cuba tanya dia, mana mau engkau menjadi orang kaya raya, sebuah kemewahan cukup dengan keindahan cukup daripada orang yang biasa-biasa saja hidup di dunia. Pastinya memilih model orang yang biasa-biasa selah nak ni mudah mah. Tu maksud daripada zuhud. Kita kan napasu awak ko gadang. Dek napasu ko lah awak ko banyak yang terjerat dalam beberapa masalah nafsu. Qala Allah Ta'ala man kana yuridul harsid dunya wa man kana yuridul harsul akhirah dunya nu'tihi minha. Jadi siapa yang menginginkan akan akhirat, maka Allah tambah padanya ketaatannya. Siapa yang menginginkan dunia, maka Allah tambah juga dengannya. Wa malahu fil akhirati min nasib, dan baginya orang itu di akhirat ada bahagiannya. Jadi ada bagian gitu ada. Wa akhrajal Bukhari, dikeluarkan daripada Imam Bukhari, dirawikan oleh Imam Bukhari an Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimunqibi. Nabi sallallahu alaihi wasallam memegang daripada bahuku. Faqala, kemudian Nabi berkata, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ini nasihat kepada Abdullah ibni Umar. Ya, ini tanda Nabi litanbih, mengingatkan, wa tazkir, mengingatkan sahabat-sahabat yang lain. Faqala, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kun fid dunya ka'annaka gharib. Jadilah engkau hidup di dunia ini seolah-olah engkau orang asing. Di dunia ini orang asing. Orang asing tentu agak takut di kampung orang. Takut melakukan kesalahan, takut melakukan kriminal segala macam di kampung orang. Jadilah engkau kun fid dunya, jadilah engkau di dunia ini seperti orang asing, orang yang sedang merantau. Wa'abiris sabil, atau orang yang sedang singgah dalam perjalanan. Itu Nabi mengatakan, hadis daripada Imam Bukhari. Jadilah engkau hidup di dunia ini sebagai perantau, atau sebagai abiris sabil, atau orang yang sedang berjalan. Awak berjalan kapai ke mana, umpama kapai ke Padang, awak kau sedang dalam perjalanan. Wa kana Ibnu Umar yaqul, dan dikatakan bahwa idza amsaita fala tantaziru sabah. Kalau engkau memasuki waktu sore, jangan tunggu subuh. Jangan tunggu subuh untuk beribadah. Fa idza tantaziru sabah wa idza asbahta falan tantaziru masa. Kalaulah masuk waktu subuh, jangan tunggu waktu isya. Jadi maksudnya apa? Lah masuk waktu tu salat ibadah. Jangan tunggu dia demi salat isya salat sembahyang, jangan. Ketika masuk waktu sore, subuh salat sembahyang lagi, jangan. Wa khudh min sihhatika limaridika wa min hayatika limautika. Kata Nabi, manfaatkanlah sehat engkau sebelum sakit engkau, dan manfaatkanlah hidup engkau sebelum mati engkau. Nikmat sakit, nikmat badan ini belum terasa kalau alun sakit, Pak. Belum sakit alun terasa oleh. Nikmat selera, alhamdulillah, makannya lama, dengan lauk pauknya, dengan sayur mayurnya, jokolaknya lama. Bila lah terasa dakwah nikmat Allah itu? Belum terasa. Baru terasa nikmat Allah tu ketika nikmat tu lah hansu meninggalkan kita. Dan tinggal awak di nikmat tu, baru 6 potang lama terasanya ayam goreng, kini kau nak lama lah dia pun nak tergigit lagi, gigi nak aduh lah. Dulu lama rasanya randang itu, dia apa dia masih gigi ada, kini gigi nak aduh lah, nak terasa lama lah. Dulu jari yang tu lama, rasa kini tak leh. Mulai di angsur-angsur nikmat Allah itu Allah angkat. Ketika nikmat itu Allah cabut, mulai awak sadar, dia memang lama ketika bagi gigi petang.
Lama ketika bagi gigi petang, sadonya lama dendeng badaruk-daruk dia awak randang lama yo itu ketika gigi ada. Jadi nikmat itu baru akan terasa, nikmat itu baru akan merasa kita kehilangan nikmat ketika nikmat itu sudah tidak ada lagi pada diri kita. Ini dia. Jadi ketika awak mendapat nikmat gini kok tak ada merasa hebat nikmat itu dah. Alhamdulillah makan lama apa pernah tak nikmatnya lagi? Jarang, kecuali mungkin orang-orang beriman saja. Fala wa idza asbahta fala tantaziru masa. Kalau lah masuk pula waktu subuh, jangan tunggu pula bekau sembahyang isya salah bekau kodo sedai dengan. Maka ambillah sehat engkau sebelum datang sakit dan hidup engkau sebelum datang mati. Kini Allah agih kita kesehatan, pakai kesehatan itu. Kini Allah bagi kita kesempatan, manfaatkanlah kesempatan itu. Hadis wa akhraja Ibnu Majah, dan hadis ini dirawikan oleh Imam Ibnu Majah wal Uqaili wa Ibnu Adi wa ghairihim bi hasanadin bi asanid hasan, hukum hadis hasan. Wa qala abi ibni an Ubay an Sahal ibni Sa'din qala As-Sa'di qala dalluni ala amalin idza amaltuhu ahbani Allah. Ya Rasulullah, ajarilah akan aku akan satu amalan, apabila aku amalkan maka aku dicintai oleh Allah dan aku dicintai oleh manusia. Agak ya Rasulullah, aku amalan yang agar Allah mencintai aku dan agar manusia pun menyayangi aku. Kasih aku satu amalan ya Rasulullah. Apa kecek Nabi? Izhad, zuhudlah kamu di dunia, yuhibbukallah, maka Allah mencintai engkau. Yuhibbuka, mencintai engkau oleh Allah. Dan zuhud engkau pada apa yang ada pada manusia, maka manusia pun mencintai engkau. Zuhud kita kepada dunia, zuhud kita daripada dunia, tidak begitu terlampau menyibukkan diri dengan dunia. Dunia sekedarnya saja, tidak ada, tidak jual podo, ada alhamdulillah, tidak ada, tidak ada masalah. Itu orang yang zuhud dengan dunia. Zuhud dia dengan apa yang ada pada manusia, maka dia pun akan dicintai oleh manusia. Itu dia. Memang zuhud ini agak berat ini, tapi memang makamnya orang-orang tasawuf itu, makam zuhud itulah makam dia ini. Jadi zuhud, wara, masya-Allah tabarakallah. Wa Dailami, dan daripada Imam Dailami, an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qal, tinggalkanlah dunia itu li ahliha, karena ahlinya. Jadi muradu biha huna kama qala al-Hifni, adh-dhahab bil fiddah wal mat'am bil mashrab fa inna man taghala fi dhalika, maka sesungguhnya emas, perak, perhiasan itu, makanan, minuman, ambil saja ala qadriha, di atas ukurannya, dan jangan engkau terlampau tasyrif, berlebih-lebihan di dalamnya. Jadi kita ada mampu untuk membeli mobil umpamanya, beli, silahkan mobil, beli, tapi sekedar kebutuhan kita saja. Jadi kalau awaklah satu puluh mempamerkan atau apa namanya itu, pajangan ini apa namanya, ialah satu puluh awak nak perlu, awak auto kijang aja lah cukup sebenarnya awak, karena awak pergi mengalir ke pasar, mengalir ke pasar, rumah ke pasar lah cukup rasanya auto kijangnya. Awak beli jo Alphard cik, awak beli jo Camry cik, awak beli jo apa lah, nan yang mahal-mahal tu. Untuk apa? Untuk sekadar apa namanya tu, pamer, untuk sekadar pajangan saja. Apa istilahnya lagi, untuk koleksi saja. Untuk koleksi saja, maka orang tadi bukanlah orang yang zuhud ni. Begitu. Jadi payah kalau awak ndak, awak baju berapa lemari pak? Pada kebutuhan baju tu tak begitu banyak lah. Apalah baju tu kebutuhan baju ke masjid cik, baju ke kantor mungkin, tapi kita berapa lemari baju saja, kain sarung berapa pula, selendang berapa pula, jubah gamis berapa pula. Ada. Jadi awak cik mengaji bab zuhud saja. Kalau zuhud alun masih susah kan. Awak baju alun cabik baju, kalau dah beli baru baju baru.
sepatu gitu aja, dan sepatu olahraga dan sepatu ke kantornya tu tiga pasang, betul olahraga 3 pasang, ke kantor 3 pasang. Terompau itu pula, terompau jam tangan gitu pula. Jam tangan mulai nan harga 50 juta sampai yang paling ketek harga 10 juta. Zuhud nama model itu tu. Enggak. Jadi payah gitu pula. Ya, betul, kullu syai'in apa katanya, disebutkan segalanya akan diminta pertanggungjawabannya nanti di hadapan Allah, walaupun dengan 1 jarum penjahit akan diminta itu di hadapan Allah. Semakin banyak, ya semakin banyak pula yang akan kita tanggungkan. Jadi boleh dia dengan apa yang ia miliki di dunia, tapi tidak begitu bimbang atau tidak begitu sibuk daripada hatinya kepada dunia tadi. Tapi kalaulah sibuk, itulah payah. Maka itulah perbedaan antara ilmu dengan mal. Kalau mal, harta, awak yang menjagonya. Kalau ilmu, inyo yang menjago awak. Nah itu dia. Jadi itu keutamaan antara ilmu dengan harta. Ilmu, awak yang dijagonya. Kalau harta yang perlu kita jago. Butuh orang untuk menjaganya dan lain sebagainya. Maka oleh karena itu, boleh kita di dunia ini dengan memiliki hartanya, tapi ala qadrihi, di atas sekedar ukuran hajat saja, begitu dia. Kalau nak buat hajat lain, tak usah lah. Untuk auto kau dapat kopak ni. Nak ada untuk sekedar koleksi saja. Ustaz, bila pak pakai, paling ambo memakai kau sekali 5 bulan. Sekali 5 bulan mau pakai kau. Barang raga kopak, auto kau raga sekitar 4M kau ustaznya. Pak tadi tu nak zuhud nama pak tadi. Ancaknya juga PM tu nyagen ke orang buat pesantren, salah saya pesantren dia. Hanya berpahala, tapi dek nafsu tadi. Dek nafsu, itulah. Boleh pula untuk apa kau dapat? Tak ada dah, untuk ambo hobi membeli kau ustaz. Jam tangan 5. Mulai dari harga 150 juta sampai harga yang paling ketek tu 15 juta. Yang 150 juta kau bila pak pakai kau pak? Kau jam Rolex 150 kau jarang mau pakai kau ustaz. Paling sekali setahun kau nyokok kalai je simpan merida. Itu nak zuhud kita di ban di dunia yarhul qulub. Jadi kalau awak nak zuhud itu di dunia, itulah yang karahaitiyal maut, itu yang menyusahkan kita mati. Karahiyah, berat, dada kita berat mengucapkan kalimat zikir, dada kita berat untuk mengucapkan kalimat tasbih, berat kita untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kenapa? Karena keras hati. Penyebab keras hati karena awak hendak zuhud daripada dunia. Berarti awak termasuk orang yang begitu muyul dan cinta terhadap dunia yang berlebihan. Hadza wabillahi at-taufik. Ada pertanyaan? Ramadan terakhir, kita berjumpa di Ramadan Iko, perjumpaan yang terakhir dalam Ramadan Iko. Jadi insya-Allah mungkin kita lanjutkan, mungkin tengok lu kondisi dulu nanti insya-Allah. Mungkin agak libur, agak 3 minggu lah kita agak santai. Baik.